إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас Делах кхера, Далла муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерачаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца ву. Къамелах гӀолехь вайна ма-хаъара, Делан къамел ду, Делан дашца дӀадоладо вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волчу Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила. Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца, Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманна хьо герга ца вахарца, Делах кхоьруш хила. «وقولوا قولا سديدا», дика дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила. Шу иштта хилахь, «يغفر لكم ذنوبكم، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم». АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», Далла, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», цо шена боккха толам баьккхина шуна. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай хутӀба дӀадоладалле, вайна ала луург хӀун ду? ХутӀба доьшучу хенахь, хьалаваьлла волуш волу имамо хутӀба доьшучу хенахь, чохь верг ша верриге ладогӀа дезаш хила везаш ву. И ладогӀар ваджиб ду те, я суннат ду те аьлла, Ӏеламнахана юкъахь хилпало ю. Дукха болуш болу Ӏеламнах и ладогӀуш хилар ваджиб ду боху. И ваджиб ду бохург хӀун ду? Ахьа ла ца догӀахь, ахьа новкъарло яхь, ахьа хьайн бакъо йоцуш долуш долу дош алахь, хьан рузбан ял яц хьуна тӀаккха. АллахӀ Дала лардойла вай. И ладогӀа деза ваджиб ду бохучеран далил, АллахӀ Дала боху: «وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا». Къуръан доьшучу хенахь цуьнга ладогӀа, гӀовгӀанаш ма е аьлла, вайга дӀа а совций ладогӀа боху. Хатиб, хутӀба доьшуш верг, цу юкъахь цо Къуръан доьшу, цу юкъахь хьадис олу, ладогӀа дезар гойту цо вайна. ШозлагӀа, вай ламаз санна лоруш ду хӀара хутӀба, къаьсттина вай мазхӀабехь, цундела тӀаккха ладогӀа деза вай. КхоалгӀа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا قلت لصاحبك والإمام يخطب», имам хутӀба доьшуш волуш ахь хьайн накъосте: «أنصت», гӀовгӀа ма е алахь, «فقد لغوت» боху вайга. Ал-лагъву дуьненахь, эхартахь хьуна пайда хир боцуш болуш долу къамел ду. Ахь цуьнга гӀовгӀа ма е алар диканиг ду. ХӀетте Дала Элчано и лагъву лерра. Оьрсаша пустословие олу цунах, и лерра цунах. Цундела вай хутӀба доьшучу хенахь, вай телефон чу хьоьжуш играшах ловза а ца деза вай, вовшийн къамел да а ца деза вай, вай леррина, вайна хӀокху денахь, хӀокху тахана пӀераскан денахь, вай Ӏалашо хутӀбе ладогӀа а динехь, вайн керла хӀун Ӏемар дара те аьлла, и Ӏалашо йолуш дехкана хилча, кхачам болуш пайда хьа а эцна, хӀокху маьждиг чуьра арадовла гӀорта дезаш ду вай. АллахӀ Дала цу тӀехь аьтто бойла вай, ладогӀар ду вай Дала мукъалахь. Амма таханлера вай долуш долу хутӀба, Иза цхьа диъ хьадис ду-кх вай хьахор дерг. И диъ хьадис хӀун хьадис ду хьуна аьлча, Ӏеламнаха бусулба стегегахь хила дезаш долу ша дерриге хаза гӀиллакх чулоцуш долуш долу диъ хьадис ду-кх иза. Я массо а хаза гӀиллакх шена чохь хьахина долуш долу диъ хьадис ду иза. МуьлхаршӀ ду уьш аьлча, уггар хьалхара Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Сахьихь Муслим чохь долуша: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه». Делах тешаш, къематденах тешачо диканиг олийла, я хӀума ца олуш Ӏад Ӏайла иза. Делах тешаш, къематденах тешаш волчо, къематденахь Далла хьалха ша дӀа а хӀоьттина жоп дала деза шена хууш волчо, диканиг олийла цо, я хӀума ца олуш Ӏад Ӏайла иза. Хьаша да лерийла цо, иштта лулахочуьнца лерам болуш иза лорийла цо боху. ШолгӀа хьадис: «إن من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Бусулба стеган дин хаза хиларх ду хьуна шен гӀуллакх доцург цо Ӏаддитар, шен гӀуллакх доцуш и ца гӀертар, шен гӀуллакх доцург цо ца дийцарри. КхоалгӀа хьадис ду вайна, Делан Элчанна тӀе а веана цхьа аӀрабичо, цхьа акха Ӏарбичо: «أوصني», хьехам бехьа шена аьллачул тӀаьхьа, Делан Элчано боху: «لا تغضب», оьгӀаз ма гӀолахьане. Юха цо аьллачеран, «أوصني» бохучеран Делан Элчано: «لا تغضب، لا تغضب», аьлла, «ولك الجنة», кхузза аьлла цо иза, ялсамане хир ю хьуна аьлла. ОьгӀазло ма гӀо, оьгӀаз ма гӀолахьане аьлла. Амма доьалгӀа хьадис, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара ду Бухари, Муслиме хьадис, Анас бин Маликас дийцина долуш долу: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Цхьаллигора цхьанна ийман кхочуш ма дац хьуна, кхачам болуш ийман диллина вац иза, шена дезарг шен бусулба вешина и дезаш вацахь. ХӀокху диъ хьадисо хӀун гойту вайна? Уггар хьалха: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت», бохучу хьадисо ضبط اللسان, вай мотт ларбан Ӏамадо вайна. Делах тешаш, къематденах тешаш, диканиг олийла, я хӀума ца олуш Ӏад Ӏайла и бохуш хилча, иза хьадисо бохург вай дахьа, даимана вай олуш долуш долу хӀума лардеш хир ду вай. Вай делахь вай олург дика ду те, я гӀо ду те аьлла. И гӀо далахь ца олуш Ӏад Ӏийр ду вай, и дика далахь эр ду вай. ТӀаккха и хьадисо бохург деш, и гӀиллакх вай татбикъ еш, кхочушдеш хуьлу вай. ШозлагӀа: «إن من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه», аьлча, цо вайна Ӏамош дерг ترك الفضول ду. Фудул хӀун ю? Фудул цхьа дозан дехьаваьлла долуш долу хӀуманах олу. Фудул любопытствох олу оьрсаша. Хьайн гӀуллакх доцчу хьо ца гӀертар, хьайн гӀуллакх доцург ахь ца дийцар, хьайн гӀуллакх доцург ца дарри. И Ӏамадо вай иза хьадисо. Нагахь санна вай мотт ларбеш далахь, вай гӀуллакх доцчу гӀерташ доцуш, гӀуллакх доцург дуьйцуш дацахьа, я гӀуллакх доцург деш дацахьа, и ши хьадис, и ши гӀиллакх гулло вайгахь. КхозлагӀа хьадис, кхоалгӀаниг: «أوصني» аьлча, «لا تغضب», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам бехьа шена аьлча, «لا تغضب», ضبط النفس, хьайн дегӀ лардан Ӏамадо цо. Муьлхха хьан цхьа оьгӀаз ваханчу хенахь, я хьайн хазахетар хиллачу хенахь, оьрсаша эмоцеш олу цунах, иза эмоцеш хьайн хиллачу хенахь, хьайн дегӀ лардан хаа дезаш ду хьуна. Айхьа олург, айхьа дийриг лардархьама. ХӀунда аьлча оьгӀаз вахана ахь цхьа хӀума дича, дукха хьолехь, и даимана и нагахь санна дацахь, стаг дохко волуш хуьлу. Цундела оьгӀаз ваханчу хенахь Ӏад Ӏа дезаш ду вай, я оьгӀаз ца доьлхуш, цу тӀехь вай дегӀ лардан деза вай. «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه», бохуш долу иза доьалгӀа хьадисо вайна Ӏамош дерг سلامة القلب ду. Вай дог цӀандан Ӏамадо вай. Вай бусалба вешица я бусалба вешица хьагӀ хир яц вай, я цабезам хир бац вай, я цуьнан цхьа дика хилча новкъа догӀуш хир дац вай, я цуьнан цхьа хазахетар хиллехь, цуьнан цхьа дика хиллехь, и санна хазахета дезаш ду вай, и санна цунах самукъадолуш хила дезаш ду вай. Хьайна и дика хиллехь, хьайна хила долуш долу дика, и хьайн бусалба вешина хьуна деза дезаш ду иза. Цо вай дог цӀандо. ХӀокху диъ хьадисо вай мотт ларбан Ӏамадо вайна, вай дегӀ лардан Ӏамадо вайна, вай гӀуллакх доцург ца дийца Ӏамадо вайна, вай дог цӀандан Ӏамадо вайна. И диъ хьадисо кхо бохург вай кхочушдеш далахь, вайгахь бусалба стегигахь хила дезаш долу гӀиллакхаш бух гулбелла-кх вайгахь. Бусалба стегигахь хила дезаш долу гӀиллакх гулделла-кх вайгахь. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хӀокху диъ хьадисо бохург а дина, и гӀиллакх вайгахь гулдечарах дойла вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.